Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Wow, berlumpur hitam pekat teman-teman. Wih, lihat, lengket sekali lumpur hitamnya teman-teman. Ini mesti kita bersihkan. Sebelumnya jangan lupa like dan subscribe dulu teman. Ayo kita kumpulkan ke dalam wadah satu ini. Let's go. Wow, ada mainan besar. Wih, lihat. Wadidaw. Wow, ada mainan hewan juga. Wow, apa ini teman-teman? Wow. Wih. Wadidaw. Wih. Seperti mainan bus. Sebelumnya jangan lupa like dan subscribe dulu teman. Wow, sekarang kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman, sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan mainannya. Wow. Wih, ada jet tempur. Oke teman-teman, kita ambilkan mainan lain. Wow, ada mobil balap. Nice. Wow, lihat teman-teman, ada motor trike. Nice. Wow, ada mainan hewan. Wih, ada si raja hutan, singa teman-teman. Mantap. Wow, mainan hewan lagi. Wih, ada lobster. Mantap sekali. Lihat, mainan mobil-mobilan lagi teman. Wow, ada bulldozer. Oke. Wah, hai. Lihat teman-teman, ada kereta api Thomas. Mantap sekali. Wow, lihat teman, ada tank baja. Alright. Wih, ada traktor bajak sawah. Oke. Wow. Wadidaw, lihat teman-teman, ada ambulan China. Oke. Wow, yang ini beko ekskavator. Mantul sekali teman. Widih, ada bus telolet. Oke. Wow, lihat, ada mainan hewan. Wow, ada kadal teman-teman. Wow, mainan robot. Widih, Captain Amerika. Nice. Tinggal mainan besar. Wow, besar sekali teman.
Wih, wow, wadahnya terlalu kecil, sulit kita bersihkan ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, sudah agak bersih mainannya. Wow, lihat berwarna merah. Wadidaw, ada motor balap teman. Wih, lihat, kita bersihkan. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.